Buni yak tong angke bono amti haise ma tong patal kina ni borok haise ma tong bono pura patal kina se bono amti khai ni sakna hai ma tong ngena ro kisi sabela ndro katam hai ma tong ang kaisa YouTube video nugui ba Facebook nugui khoroksa bukhuk ni kok no ang phirokna ni musungkha bukhuk jungna ang sungna ni musungu khoroksa borok mutaiman thani khoroksa borok raja gosi thani nini tamu problem mutaiman khangke ba nini ani bagi se kaham le nini ani bagi se kaham bo nini ani hamyana hamrana bagi se bachai phayo phaidi ba nungbo khulom paidi nungbo cheri nei phidi bo soi soi kubuida mutaiman tini khoroksa mutaiman mano bo PK madam ni yak tongo tai khoroksa raja gosi nei bo boni PK madam ni yak tongo PK madam bebak jaga si norone oxygen ngai tongo hunke tangai PK madam ni ukulok le norok analyze khaina yang ba PK madam ni logi wa tangai waishamung phaina yang ang sanai nono le je sabo dagi mutaiman no ba raja gosi nai no PK madam ni yak tongo hne sadi hne nono sabo dagi noroni product kishur nini no saida dagi no saiseng khana product kishur buji khada nora ase PK madam no nangjagai ni tongo kake noroni bagi oxygen chingke phaidi ba waisa cheri nei phidi patal kona ni samung no bini ya perek sawai noro himi nei phidi ang rok no obosai request khayo gobang YouTube Facebook live phai nai norok nang nuyani kokno ta sapaidi oma hai chu gya petwa bororok ni bagini tipra chhatro koloknani nangu tipra saro birman manani nangu oroi poroi engnani nangu tini nukhana bole raja hanene kobor chalai bwsak nangma baina ang hamya hamu ang lumani hamu ani chaya hamu hanene no sawi tongna bole ha abono kinoro mutai hini mani nakha tini soyong mutai manu hini gosi oi sananya hke norok jajakliya আর সানি yak tong patal kona ni yak tongo ni no sawi tongo patal kona jesu bebak jaga se tongi tongo kangke ba patal kona ba soi dofani bagai samu tangnai sible patal kona tini dofani bagai sacrifice khai tongo dofani bagai jaya naya khlainai nini ani bagai thinang ni bagai bo samu khlai tongo ar kenoro nukliya ar kenoro siniliya je samungo phanang kangke patal kona je kunu samungo tha jernani thaka kisi patal kona ma BTC bele patal kona ba nangkhumani borok sible phaidi nungbo patal kona ni logi patal kona je samung tango a samungno nungbo tangi nei phidi waisa tani boni ukulugono ra asu kabang ma kok siljaba tangi no bona asu nasle bobo nini bukhu bobo o hayung nino bo o hawa thui klainai o hawa jonmo nanai norok boni ukulogo katami bagai asuk eta khlanyani na jugu sugya norok nangu nangya tamni bagai asuk bini ukulogo rukphrelai tarmane no PK madam khan tipa sarok ni oxygen PK madam tipa sarok ni oxygen ni bagai no u tipa sarok je kono jagao tini mutai bachaibo raja gosibo dofani kok sanani ngaibo bebak jagano PK madam no nangjago PK madam ni yak tongo ni saw PK madam kha o hayongo yarung surjak buji khada PK madam yarung surjak PK madam no kebo phujai manya PK madam ni bisingtui no nini thinang nini ha nini dopha bebak no bikhokjaknai buji khada nok tai sabno nasingi tongba nok sabno nasingi tong tai sabno nasingi tong phaidi doitike sal haida sakang PK madam ni samungo involve phaidi bujikha nungba edi nogor police line thangai agoli tawano pori tong bole buku nung pori mani srung mani borowo buko ha kaisa khoroksa kaham no bana sikmanya khoroksa kaham kok sakangke bonobo khnatok jagya inorok sabona hamjakmani tong norok bujagao tipra sa dopha hanai chiri khoklai raja hne bolai tongmani le borowo abo buko proof phunukdi raja se mo thangnai raja se tikhoknai hne norok salbrum kablai
राजानि साक नाया साक लमानि हामिया हनै राजानो रोफ्लाय खुलुमनाय बोले हा राजानो रोफ्लाय खुलुमलायो बुको नरनि राजा बेंक थांका दफानो दैखकनाय दैखक दिबा बेंक माखा